Cikgu Jalibin Paidi, Ketua Bahagian Staranau, Ika dari Ketinug ya. Saudara Jaimin, Naib Ketua Bahagian, turut bersama kita pada hari ini Saudara Jonius, Naib 1 Staf Perginatan, Saudara Coy, Benahari Bahagian, seluruh pejuang Staranau, dan yang saya tidak lupa, yang paling saya hargai ialah tuan rumah Saudara Hendrik ya. Terima kasih banyak-banyak. Ya, ini juga ini anak-anak teh fungsi kau kopi itu nasaga dan dia nanti kau mitimung-timung sudah penggabian. Tidak lupa saya ucapkan terima kasih kepada Saudara Justin Tiam, karena sebenarnya perjumpaan kita pada petang ini beliau yang usahakan. Jadi bagi tepukan gemuruh kepada Saudara Justin ya, terima kasih banyak. Saya dimaklumkan lebih ramai yang datang, tetapi kita dihalang oleh cuaca yang tidak bagus. Apapun kita bersyukur sebab dengan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan yang ada pada petang ini, saya percaya bukan semata-mata kita ukur kehadiran itu melalui kuantiti, tetapi saya rasa yang paling tepat ialah quality pendengar itu. Banyak datang pun kalau bukan jadi pendengar yang baik, itu adit tambah lutko. Jadi biar kita begini saja, tetapi kita akan jadi pendengar yang baik, itu lebih baik pada saya. Jadi terpinai kau ngawin, kita sudah lama menjelajah seluruh Sabah, memberitahu hal yang sama tentang hak-hak kita. Dan kami sebagai pejuang-pejuang STAN menggunakan pendekatan yang lebih unik berbanding parti-parti lain, karena kita satu-satunya parti yang mendekati rakyat melalui pendidikan. Kapan kali mika alang sama kapan ke fakta. Kita cakap berdasarkan fakta, sebab itu kita lebih berminat melalui pendekatan pendidikan. Ya, nah mungkin arai awal nakatutun daga iwagu-wagu di apikapun atuang biana. Saya suka perkenalkan diri saya. Nama saya Pedrin Tuliang, Kampung Punda Tengah, Lembah Tupang. Kerja Punda Tengah dari sebelum ditinggal guru 12 tahun, tapi saya sudah letak jawatan yang 1 hari bulan 4 yang lalu. Sebab saya mungkin salah satu daripada ribuan rakyat Sabah yang menyadari tentang hak-hak kita yang dipinggirkan. Jadi adalah satu kesilapan ataupun adalah satu kerugian kalau kita yang tahu itu terus diam-diam, tidak memberitahu. Jadi saya mengambil keputusan untuk berhenti cigu mau ajar budak di sekolah, tapi saya teruskan juga itu pendidikan untuk orang-orang dewasa di setiap kampung lah sekarang. Jadi serba ringkas. Saya diberi tanggung jawab memegang amanah sebagai penyelaras staf Paginatan. Ya, jadi apa yang kita perlu ceritakan pada hari ini ialah yang pertama sekali intangai tepautit. Inilah yang kita perlu belajar. Saya akan terangkan dari bab 1 sampai bab 3. Bab 4 dan bab 5 yaitu harapan untuk perubahan dan apa sebenarnya yang kita perjuangkan akan disampaikan oleh ketua bahagian kita sendiri, yaitu Cikgu Jalibin. Ya, sama saja ini sebenarnya, cuma jadinya kusungan saja bakso aja. Oke, pertama sekali terpindah kongawi, kita perlu masuk ke pengenalan dulu. Coba adjust. Oke. Sebagai pengenalan, kita harus, kalau orang bilang tak kenal maka tak cinta. Jadi orang selalu bercakap tentang bila disebut perjuangan UBF dan STA ini, orang akan terus menyebut Dr. Jeffrey. Sebab beliaulah ketua ataupun pelopor kepada perintis kepada perjuangan ini. Jadi perlu kita tahu sebagai pengenalan tentang susur galur perjuangan yang berbahagia Dr. Jeffrey, yang terkenal kita dengar dari dulu, yang terkenal lumpat-lumpat.
Jadi terpinai kong ngawi menyentuh tentang Dr. Jeffrey ini, dia punya nama ini tiba-tiba melonjak naik pada tahun 86. Apabila beliau menulis sebuah buku 20 perkara, 20 points basis for federal state relation for Sabah. Ya, dia memberitahu tentang hak-hak Sabah 20 perkara itu. Dan dia berusaha membawa 20 perkara itu ke dalam parti PBS untuk diperjuangkan. Tetapi usaha beliau itu mendapat perhatian Kuala Lumpur dan beliau ditahan selama 2 tahun 7 bulan melalui ISA. Dalam ISA, sebab Kuala Lumpur tidak suka kalau rakyat Sabah ini tahu tentang itu 20 perkara. Dan apabila beliau keluar, ini kerajaan bilang, ini Barisan Nasional bilang, inilah sejak yang boleh mengembalikan kamu punya hak. Jadi Dr. Jeffrey memberi kepercayaan kepada BN, sama ada boleh membawa apa yang kita mau sebenarnya atau tidak, dia guna BN, boleh atau tidak. Dia bawa itu perjuangan masuk dalam BN, nampaknya PBS yang memperjuangkan mula-mula pun akhirnya serindah di tengah jalan juga. Dulu tentang 20 perkara, semua sekarang tutup mulut. Jadi Dr. Jeffrey melihat keadaan itu, nampaknya kereta yang dia kasih naik itu perjuangan tidak boleh bawa itu perjuangan ke destinasi, dia turun, bawa itu perjuangan, cari lagi kereta lain. Dan akhirnya beliau nampak BN tidak ikhlas untuk menyelesaikan kita punya masalah. Dan apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim dipecat daripada timbalan Perdana Menteri dan beliau menubuhkan Parti Keadilan Rakyat, Anwar Ibrahim pun memberi jaminan kepada Dr. Jeffrey, Anwar melalui PKR boleh perjuangkan ini. Beliau percaya, dia masuk dalam PKR, pendek cerita sepanjang dalam parti PKR, serupa juga, dia lihat apa yang PKR janjikan dari awal tidak mampu angkat juga, yang apa yang kita mau. Jadi, BIN dia sudah coba, ini PKR dia sudah coba, Dr. Jeffrey memikirkan macam mana cara supaya tidak mati ini perjuangan di tengah jalan. Dia mengilham penubuhan sebuah badan bukan kerajaan, yaitu UBF, United Borneo Front, ataupun Barisan Borneo Bersatu, yang tujuan dia ialah masuk ke luar kampung memberitahu rakyat tentang apa yang selama ini kita tidak tahu. Jadi itulah sebab kaki tangan kerajaan ini, karena macam terlalu minat ladangan ini perjuangan, sehingga ramai yang melibatkan diri, termasuk saya sendiri. Jadi daripada sebuah badan bukan kerajaan, bila kami masuk di kampung memberitahu rakyat punya maklum belas. Sayang ini perjuangan kalau setakat dikasih naik dalam kereta NGO saja, sebab NGO tidak boleh dia bertanding. Jadi ramai yang mencadangkan adalah lebih baik cari sebuah parti yang boleh angkat, boleh bawa. Kita sudah banyak usaha tubuhkan parti. Dr. Jeffrey berusaha berkali-kali untuk mendaftarkan parti. Tapi, kaulah, asal nampak nama Dr. Jeffrey itu paling ditakuti di seluruh Malaysia. Sorry lah kalau kena daftar dia punya parti. Jadi Dr. Jeffrey memikirkan satu cara. Apabila dia bertemu dengan pengasas itu Patista di Sarawak, Dr. Tata Rubis. Kebetulan Patista juga memperjuangkan hak-hak Borneo, Sabah dan Sarawak. Jadi sesuailah, guna ini kendaraan bawa pergi sini Sabah, pasakaian tokoh diperjuangkan. Sebab itu satu-satunya parti yang masih terus bersuara untuk 20 perkara dan perjanjian Malaysia ini ialah Patista setakat ini. Jadi ini NGO, badan bukan kerajaan, ini Patista adalah badan politik. Tapi kita berbincang pada malam ini semua atas nama NGO, UBN. Ya, nah inilah yang orang nampak. Inilah yang tersiratnya, yang orang tidak paham, terus melibatkan